maliit na hakbang yung kalilang paa. Maliit na hakbang lang. Medyo malaki. Medyo mo lang. Yan. O, yan. Oh. Sige. Kanan. Malaking hakbang. Hop, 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 hop! Bahag! Sige, tuloy. Kaliwa. Hop. Kanan. Normal lang. Kaliwa. Hop! Sige. Kanan, malaking hakbang. Malaki ha. Pag sinabi mo malaki, hindi malaki. Kanan. Kanan mo. Yan. O, diretso na. O, sige, diretso na. Okay na. Ikat na ako. Bawal. Magbitaw kayo. Leche. Walang kakalaw. Main ka muna, main ka. Kanan. Pero diretso. Main ka, diretso. Okay, diretso lang. Normal lang ha. Hop! Bukay. Kaliwa. Okay, diretso. Turn around. Sige, diretso na. Ingatan nyo ha. Bala na kayo dyan. Bayaran yung cellphone ha.